Head vaatajad, head kuulajad, veebisaade Taevast tuleb appi on mõtetes juba jõulupühade ootuses, nii nagu see adventi ajale ikka kombeks on. Ja juba teist aastat oleme taas olukorras, kus jõulupühi vähemasti liturgilise tähistamise mõttes saame pidada teatavate piirangutega, mille on rahvatervise huvides meie vabariigi valitsuse vastavad ametkonnad kehtestanud. Aga millised need piirangud on ja millised on siis võimalused ikkagi kirikutes jõulujumalateenistusi ja muid sõdalaadi sündmusi korraldada? Selle kohta teaduse saamiseks olen endale täna vestluspartneriks palunud Ringo Ringvee siseministeeriumist. Tere, Ringo! Tervist! No, võib-olla ongi paslik harjata härjal sarvist ja kohe küsida, et millised siis on praegu need piirangud, millega kogudused peavad arvestama oma jumalateenistusliku elu korraldamisega. Et tükka aega nüüd ei ole ühtegi uut kirja alla tulnud ilmselt inimeste mälu mõnel pool võib olla ka jäänud juba töntsiks, et oleks juba harjunud, et mingil moel asju ajad. Aga mis siis on see, kuidas on õige praegu toimida? No, alustagem sellest, et ilmselt täna homme, igatahes selle nädala sees tulevad siis Terviseameti uued juhendid, mis puudutavad jumalateenistuste läbiviimist. Et siin kuu alguses sai kiriku administratsioonidele siis saadetud ka praegu kehtivad regulatsioonid ja ega need jõulude ajal ei muutu. Et need on need tavapärased, mis ongi juba nagu muutunud tavapärasteks, et ühes küljest me räägime desinfitseerimisvahendite olemasolust, siis maskidest, hajutatusest ja ruumi täituvusest. Et need on tegelikult need neli sellist, noh, ütleme niimoodi, need neli asja, mis on nagu ebatavalised või praeguseks hetkeks siis võib-olla juba ka nagu tavalised. Et kui me räägime täituvusest, siis on see 50% maksimaalselt, kuni 50% või kuni 50 inimest, kui see ruum on, noh, näiteks ma ei tea, 90 inimest mahub sisse, siis võiks seal olla ka 50, aga muidu on see 50 inimest täituvust. Selle täituvuse puhul või see kuni 50% täituvust, siis selle puhul tuleb arvestada ka selle hajutatusega. Et see on võibolla see üks asi, mida ka jõulude ajal tähele panna, sest et mida ma olen siin ka nagu sotsiaalmeedias levinud fotode puhul näinud, on see, et tõepoolest 50% on täituvust, aga see 50% on kõik ühes kohas koos. Ehk teisisõnu, kui on näiteks külglöövid, kus võibolla inimesed ei ole harjunud olema, siis noh, tuleks ka nagu need täita, et see hajutatus oleks olemas. Sest et noh, ka hajutatuse puhul siin on läbi nüüd siis juba varsti 2 aasta need nõuded olnud erinevad, aga Terviseameti need viimased soovitused on siis, et võõrastest inimestest hoidutaks vähemalt 2 meetri kaugusele võimaluse korral. Et see ei tähenda seda, et perekonnad peaksid kuidagi ennast hajutama. Ei, see puudutab siis nii-öelda võõraid inimesi, kellega igapäevasel kokku ei puututa. Ja üks asi, mis siis puudutab jah desinfitseerimisvahendeid, aga väga oluline on tegelikult see maski kandmine. Et nii nagu praegu igal pool siseruumides või avalikes siseruumides see maski kandmise kohustus on olemas või kehtib, et see puudutab ka siis jumala teenistusi. Ja kui siin mingi periood aega tagasi oli veel see, et see vastutus, kes vastutab, et maske kantakse, kes vastutab selle eest, et hajutatust järgitakse, siis see oli niinimetatud nagu kaas vastutus, et ühel poolt tagatakse võimalus ja teised siis kannavad, siis praeguseks on see olukord selline, et korraldaja vastutab selle eest, et oleks täituvuse piirang täidetud, et oleks desovahendid olemas, et oleks mask, et see on siis nii-öelda koguduse vastutus tegelikult. Et need on need neli nõuet, desinfitseerimisvahendid, maskid, hajutatus kuni 50%. Kõik see, mis sinna juurde tuleb, see on juba, noh, ma ütleks, et see on nagu kogudust enda, noh, tähendab nii-öelda enda tegevus. Noh, näiteks see, et kui on koguduses vabatahtlike, kes juhatavad inimesi kohtadele, sama asi, mis on siin teiste kirikupühade puhul soovitatud, et vabatahtlike kaasamine, et inimesed tõepoolest nii-öelda hajutuksid selle ruumi peale laiali, sest et noh, vähe kasu on sellest, kui on kuni 50%, aga kui see 50% on kõik ühes kohas koos.
Et see on see pilt. Selle vastutuse osas tahangi küsida täpsustavalt, et kui kaugele see koguduse vastutus ulatub, et kas piisab sellest, kui on pandud välja sildid, et istu vajutatud, võtke mask, desinfitseerige käed ja need maskid ja desovahendid seal kirikus, ütleme seal näiteks peauksest sisse tulles kohe laua peal ilusasti olemas ja kirikus ka piisavalt ruumi või ongi ikkagi ka see, et keegi peab füüsiliselt olemagi seal ukse juures, kes vaatab, et kui inimene tuleb ilma maskita, siis ütleb et kuidas see asi peaks olema siis jaotatud või korraldatud? See on tegelikult nagu väga õige küsimus ja ma soovitan, ma tegelikult soovitan tõepoolest, et kui on olemas kas kirikumees või kui on vabatahtlike, et seal ukse juures oleks keegi, kes tõepoolest selle maski kas siis meenutaks, et pange oma mask ette või siis jagaks seda maski, kui inimesel juhtumisi näiteks maski kaasas ei ole. Et see on nii-öelda, ma ütles ka selline koguduse ühistegevus. Et kui me räägime, et kogudus korraldab Jumala teenistust, siis võib-olla selle praeguse olukorrases ja ühine korraldamine tulebki võib-olla kõige paremini välja. Nagu selles võtmes, et ülejäänud koguduse liikmed mitte ainult vaimulik ja võib-olla mitte ainult kirikumees, kes näiteks kella peab lööma samal ajal, vaid siis on keegi vabatahtlik, kes või vabatahtlikud, kes siis seda vastutust kannavad. Et see on nagu üks selline asi, sest et mida ma olen nagu tähele pannud ja ka kogudustega rääkides ja see info on ka mujalt tulnud, et nendes kogudustes, kus sellist praktikat tehaks, et seal on inimene, kes ütleb, et tuleb maski kanda, siis seal see, ütleme niimoodi, probleeme sellega ei ole, kus nii-öelda sellest asja ei ole, seal võivad ka need momentid tekida, et inimesed ei pane maski ette. Ja jõulude puhul me kindlasti ju arvestame sellega, et inimesi on rohkem kui tavalisel pühapäeval või tavalisel jumalateenistusel. Et selles mõttes ma arvan, et vabatahtlike kaasamine, aktiivsete koguduse liikmete kaasamine, nii palju kui vähegi võimalik, see on nagu või see oleks positiivne. Nii et siit koorub välja üks niisugune ka teenimistöö valdkond, mis on ajastu ja konteksti spetsiifiline. Ja nii nagu läbi aega teka neid on olnud. Jah, tähendab selles mõttes küll, et see on, sest et kui me mõtleme kasvõi nende samade piirangute peale, et ühes küljest loomulikult see ei ole inimestele mugaveks ole ja see tekitab igasuguseid erinevaid küsimusi, eriti nagu tänapäeval, siis need piirangud on seatud tegelikult ju selleks, et nii-öelda tervist hoida. Ja kui me mõtleme selle sama maski kandmise peale, kui me nagu igal pool mujal saab maski kanda või mask kantud, siis miks siis kuhu kiriku puhul see erisus tuleks. Ja üks asi, mis maskide puhul, millele tegelikult tuleb nagu tähelepanu juhtida, on see, et väga pikka aega oli see maski kandmine, see oli sõnastatud ju selliselt, et kui tervislikel põhjustel ei ole võimalik, siis piisab inimese ütlusest, et ta tervislikel põhjustel seda kanda ei saa. Aga praegusel juhul tegelikult selleks, et maski mitte kanda, selleks peab olema nii-öelda meditsiiniline tõend, et arsti käest saandud tõend, et sa maski kanda ei saa. Et lihtsalt see sama ütlus, et mul on halb tervis, ma ei saa seda teha, see nagu ei vabasta maski kandmise kohustusest. Et see on võib-olla üks sellistest olulistest muudatustest, mis on aset leidnud. Kindlasti jõuluõhtul on ju palju ka laulmist ja igasuguseid koori- ja muusikakollektiive, kes tahavad ka kirikus kaasa teenida. Ja võib-olla, et seal on ka see küsimus, et aga kuidas ma läbi maski laulan, et kas ma võin laulmiseks maski ära võtta või tulebki läbi maski laulda? No selle kohta on nii-öelda sellised üldised soovitused, et laulda võimalikult vähe, eks ole, laulda võimalikult vähe ja mängida võimalikult vähe puhkpille. Aga laulmise puhul see on mitmes mõttes nagu probleem. See sõltub ka sellest, kus kohas see koor on või kus kohas solist on, kui suur on ruum ja muudes sellistest asjadest, et kui ei ole töö tegemise nii-öelda või selle tegevuse läbiviimisel seda võimalik kanda siis ja on tegevusega seotud isik, mida ilmselt näiteks koor on, siis tõenäoliselt koor seda kandma ei peaks, aga siin tuleb jällegi mõelda selle peale, et kui see koor on väga lähedal, siis kindlasti oleks nagu mõistlik ja kui on nii väikene ruum, siis tõenäoliselt laudakse ka vaiksemalt. Nii et siit ka võib olla soovitus, et kui ka muidu võib olla koor on olnud inimestele lähemal, aga siis selle aastal vaadata, et äkki saab kuhugi
kõrgemale rõdu peale neid panna laulma või midagi niisugust leida? Jah, sest et see on olnud varasemalt ju, luterliku kirikud, see niimoodi ei puuduta, aga õigeusu kirikud, kus liturgi osaks on ka see, et on koor. Ja seal on alguses peal olnud see soovitus, et kui on koor, siis ta oleks natukene hajutatud, et ta oleks kaugemal ülejäänud inimestest. Tähendab, et see ei oleks nii öelda külje kõrval nagu näo vastu, et see võrdlus on võibolla kohatu, aga selles mõttes, et nii-öelda mõistlikust. Ma soovitan nende piirangute puhul nagu mõelda nii-öelda mõistlikuse printsiibile samamoodi, et me peame teatud reegleid järgima ja võibolla kellelegi tundub mõistlik ilma maskita olla, aga see on jällegi omakorda karistatav, nii et seda jällegi ei maksaks teha. Ja siin on võibolla ka nagu see koht, mida Jumala teenistusel osalejad võiksid nagu mõelda, et kui nad on ilma maskita näiteks, ja seda on siin ka need kontrollkäigud näidanud, et see maski kandmine on tegelikult see kõige suuremaks probleemiks, kuigi see väga suur probleem ei ole, aga et need inimesed, kes tulevad ja maski ei kanna, siis tegelikult vastutab selle eest kogudus, kuhu nad tulevad. Ehk teisi sõnu, ma lähen kirikusse, ma ei järgi seal reegleid, karistada ei saa mina, aga karistada saab lõpuks võibolla see kogudus, kui seal midagi nii-öelda probleemset on. Et see on võibolla see üks selline mõttekoht. No siit ongi hea küsida, et milline siis see olukord Eestimaa kirikutes on, et on ju tulnud, et on politsei käinud kontrollimas. Mõnel pool oleks see selle peale isegi pahased olnud ilmselt paljudes kohtades mitte, nii nagu ka Valdo Lust täna siis või eilses kirikulehes kirjutab, et tegelikult enamasti need kokkupuuted on olnud mõlema poole jaoks pigem sellised sõbralikud ja sümpaatsed. Aga milline on siis see tagasiside olukorrast, mis on nüüd ministeriumisse jõudnud? No see üldpilt on tegelikult nagu positiivne. Tähendab, et kui me räägime nagu loomulikult, et politsei ja terviseamet ei ole ju kontrollinud kõiki kirikuid, aga neid, kus on pühapäeval käidud, siis enamikes kohtades on nagu üleüldiselt olukord hea või isegi väga hea. Ja seal tuleb jällegi mängu see, et kui ma vaatan nagu nii-öelda koguduse pidi, et kus on olnud ka aktiivsemad inimesed, kes on küsinud, kuidas neid reegleid järgida, seal ka ei ole mitte mingeid probleeme. Ja üleüldiselt probleeme on väga vähe, aga need probleemid on just nimelt see maski kandmine. Et see on nagu see üks asi, mis on siin nii-öelda kordunud nüüd viimasel ajal. See ei ole valdav, aga sellised juhtumeid on. Et see on ka see põhjus, miks ma seda maski kandmist nagu rõhutan. Aga muus osas võiks öelda, et see pilt ei ole halb. Pilt üleüldiselt ei ole halb. Ja kui nagu rääkida reaktsioonidest, eks ta on loomulikult jälle harjumatu, kui politsei tuleb vaatama, mis toimub. Et olgu seal siis vormiga küsimus, et miks nad on vormis või et miks on relv küljes, aga kui me räägime ka relvakandmisest, siis ju see on osa nii-öelda varustusest, millega politsei läheb patrulli. Ja see on võibolla ka nagu see koht, millel tasub mõelda. Nagu kaks asja. Üks on see, et esiteks politsei ei tee spetsiifilisi reide kirikutesse, vaid see on üks nende igapäeva töö osa, et kui nad käivad ja vaatavad, kuidas see olukord on, nii nagu nad käivad kaupluses, nii nagu nad käivad toitlustusasutustes, samamoodi astutakse ka kirikust läbi. Ja see tähendab seda, et nad teevad oma igapäevast tööd ja kogu nii-öelda nende varustus on nende küljes. See tähendab ka relvasid ja siin tasub mõelda sellele, et võibolla on olukord, et pärast või selle ajal, kui nad on kirikus, tuleb väljakutse kusagile ja nad peavad millelegi reageerima, siis neil peab olema kogu varustus kaasas. See ei tähenda seda, et nad lähevad siis uuesti jaoskonda, relvastavad ennast ja siis lähevad sündmusele reageerima. Sest see võib olla keegi koguduse liige, kellega on midagi juhtunud, kes on näiteks, ma ei tea, näiteks rööviohvriks sattunud ja kui politseil vastavad varustust ei ole, siis on väga keeruline sellesse sekkuda. Et need mõned minutid või kümned minutid, mis kirikus politsei vaatab, kuidas olukord on, selle võiks nagu ära kannatada. Ja ilmselt ennetades kellegi küsimus, et autosse jätmine ei ole turvalisuse kalutlustel ka kuidagi lubatav, et tuli relva niisama autosse jätta ei tohi. No täpselt, tähendab, et seal ongi nagu need sama protseduurid,
et kui me räägime, jah, tähendab, loomulikult ei saa autosse politsei jätta relvasid, et nad lähevad vaatavad, mis kirikus on ja siis tulevad tagasi ja vaatavad, et relvasid enam ei ole, eks ole. Ja teine asi on ka, noh, millele siin on vähemalt ühel korral tähelepanu juhitud, et võibolla, noh, kas politsei peab mütsi ära võtma või ei pea mütsi ära võtma, siis seda võibolla tuleks vaadata nagu samas võtmes, nagu on vaimulike puhul, tähendab, see kuulub nende vormi juurde. Ja keegi ju ei ütle, et piiskop või peapiiskop peab kirikusse minnes oma mitra peast ära võtma, sellepärast, et mütsiga ei olda. Et noh, tähendab, et see on osa sellest ameti nii-öelda vormist, et seal sinna selle juurde kuulub müts, selle juurde kuuluvad teatud reageerimisvahendid ja nii edasi. Ja noh, mõtlen päriselt, et kokkuvõttes see pilt ei ole nagu hirmus ega halb, vaid pigem vastupidi, et pilt on tegelikult suhteliselt hea ja ma loodan, et kogu see jõuluaeg läheb samamoodi, et siin mingisuguseid probleeme ei teki ja kindlasti nagu see sama, me räägime tänapäeval väga palju sotsiaalmeediast, et ja sotsiaalmeedias lähevad paljud asjad nii-öelda oma elu elama. Et see võib olla huvitav filmida, et politseinikud tulevad kirikusse ja siis sotsiaalmeediasse üles riputada ja sinna juurde kirjutada mingi lugu. Noh, kas see alati nagu tõele vastab, see on jällegi nagu teine küsimus. Et... No, politsei peakaplan Valdo Lust kirikulehes pakkus välja, et eks see ole omamoodi mission võtta vastu külalised. Et kas võib siis loota, et jõuluajal on kirikutesse niisugused külalisi veel oodata, keda saame siis armastusega vastu võtta ja tervitada seal? No ma loodan, et kirikud on alati jõuluajal inimesi täis ja külalisi täis, keda kirikud saavad rõõmsalt vastu võtta. Tähendab seda, kas kusagil käiakse vaatamas või käida, seda ma ei oska öelda ja seda ei ole ilmselt ka nagu kohan öelda, et teile tullaks, aga teile ei tulda. Et, sest et ega see ei ole ju, noh, nende kontrollkäikude eesmärk ei ole tegelikult ju kedagi karistada, vaid noh, lihtsalt vaadata, et milline see olukord on. Ja sellepärast see nende kontrollkäikude nii-öelda aktiveerimine oli ka alates esimesest adventist, et saada nagu mingi pilt ette, et mis, kas seal on mingid probleemkohad või ei ole mingid probleemkohti, kas tuleb millelegi tähelepanu juhtida või ei tule. Ja mõtlen, et see maski teema on nagu üks sellistest, noh, millega nagu tasub arvestada. Ja seda mitte ainult see hirmu tõttu, et tuleb politsei, vaid selle hirmu tõttu, et äkki on mingid muud põhjused, tervislikud põhjused, mille tõttu seda kandma peaks. Kas on teada ka, et mõni nii-öelda kirikukolle on selle koronaaja jooksul Eestis tekkinud? Kogu koronaaja jooksul, mis on meil siis juba, mitte küll päris kaks aastat, aga ju ikkagi juba jupp aega, tähendab selliseid juhtumeid on, aga noh jällegi, et need ei ole olnud ka nagu väga massiivsed, et seda öelda, et kirikus ei levi, no päris niimoodi ka öelda ei saa, aga samas noh, mingisugust massiivset kollet ja noh, kui me räägime nüüd ütleme siin viimasest, jah, ütleme ka räägimegi nagu viimasest pool aastast, siis kindlasti nagu midagi sellist juhtunud ei ole ja loodetavasti ka ei juhtu. Sest et noh, siin tuleb nagu arvestada ju ka sellega, et kui peaks näiteks nende samade jõulude ajal, noh ja me ei räägi siin võibolla ühest kohast, aga kui kuskil Eestimaal peaks kirikutes nii-öelda neid koldeid olema rohkem, noh, siis võib nagu karta ka seda, et need meetmed, nii-öelda muutuvad võibolla natukene karmimaks või noh, tähendab, et praegu on ju kirikud, on ju tegelikult või ütleme siis mitte kirikud, vaid avalikud jumalateenistused, on ju üks vähestest kohtadest, kus ei kontrollita vaktsineeritust, et või siis vaktsiinipassi olemasolu või et see on nagu ainukene koht, kus seda ei tehta sellise avaliku ürituse juures. Ja noh, ma väga loodan, et see kõik jätkub samamoodi, et ühtegi kollet ei teki ja nii edasi ja nii edasi. Et noh, selles suhtes pilt on, mõtlen, et pilt jõulude eel ei ole sugugi halb, pigem vastupidi. Ja loodetavasti nii jääbki. Nii et võime siis kokkuvõtteks öelda, et kui Jumal elupäevi veel kingib, siis on ikkagi lootust, et saame sel aastal
jõulujumala teenistusi pidada, arvestades siis kõiki neid piiranguid, et hajutame inimesi, kanname maske, võibolla ka teeme rohkem jumala teenistusi, et ühe korraga ei tuleks liiga palju kokku. Just nimelt, tähendab, see on kindlasti, et iga kogudus ju tegelikult ise teab, et kui palju neil näiteks jõululaupäeval inimesi tuleb kirikusse. Noh, möödunud aasta oli eripärane, aga sealt varasemalt, et mis see nagu potentsiaalne täituvus oleks. Ja seal võibolla on tõepoolest mõistlik teha näiteks kaks, võibolla ka kolm jumala teenistust. Ja mida osad kogudused on ju ka rakendanud, on see eelregistreerimine. Noh, tähendab, et kui meil on kirikus näiteks, mis mahutab 300 inimest, siis kui on see 150 kella 6 jumala teenistusele täis, siis on kella 8 võimalik või vastupidi, et, noh, et see number nii-öelda täis tuleks. Ja, noh, ja seal tasub võibolla tegelikult mõelda ka selle peale, et ka eelregistreerimise puhul, noh, nii nagu tihti peale ju muudes tegevustes, et seal jäetakse teatud varu. Et noh, need inimesed, et kui seal on 300 inimest mahutab, 50% oleks 150, siis eelregistreerimisega, no näiteks ma ei tea, 135 panna, kui seal tuleb keegi inimene, kes ei ole ennast registreerinud, et siis ta ukse peal ka tagasi ei saadetaks, noh, mis oleks ka ju omamoodi noh, kõikidele ebameeldiv, nii kogudusele, nii inimesele. Et see kindlasti nagu jõulurõõmu ei lisa ilmselt. Et neid meetmeid, mida nagu kogudus või neid tegevusi, mida kogudus teha saab, et neid on nagu mitmeid. Et nii nagu ma ütlesin, et vabatahtlike kaasamine, see, et jälgitakse, et maske kantakse, see, et oleks hajutatus, noh, see sama, et nii-öelda kogu kirik saaks ühtlaselt täidetud, noh, mitte, et sul on ainult ühes löövis inimesed, kõik ülejäänud on tühjad. Noh, ma ühte pilti sellist vaatsin, nagu tekitas sellist, noh, ütleme nagu kerget nukrust, et ruum ju seal oleks, eks ole. Ja noh, selle pildi puhul seal ilmselt ka keegi ei käinud seda kontrollimas. Ja see eelregistreerimine, et noh, kui on see võimalik, siis seda võiks teha. Siin tuleb ilmselt mängu ka ju see, et noh, näiteks koguduste nii-öelda läb, kuidas ma siis ütlen, vanuseline läbilõige, et kes kasutab interneti, kes ei kasuta. Aga et kõik need asjad tasuks nagu läbi mõelda, kui ei ole võimalik interneti kaudu registreerida või noh, ennast kirja panna, et tulen kella 6 või tulen kella 8, siis võibolla tasuks seda varianti pakkuda juba nüüd pühapäeval adventi, 4. adventil öelda, et vastuge läbi, helistage, öelge, ja teha seda manuaalselt, mitte siis tingimata elektrooniliselt. Et kogudusel oleks ka nagu pilt ees, et kui palju inimesi tuleb ja nii edasi. Et sellised asjad vist on need, mida millele tasub tähelepanu pöörata. Ma siis selge. Suur tänu Ringo Ringvee siseministeeriumist. Ja meie saate vaatajatele ja kuulajatele ka ilusat adventiaja jätkuja saabuvaid jõulupühi. Aitäh, häid jõule!